Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Tooj Yaj, thaij ib qho kev tav tsheb nyob rau hav snow rau nej saib na. Es peb txog nyob rau sab qaum teb los xeev Minnesota no ces niaj hnub caij tsheb hav snow li no lawm ces sawv daws kuj paub paub lawm thiab tab sis tshuav ib co kwv tij phooj ywg nej ho nyob rau yav qab teb tsis tshua ntsib snow heev thiab. Cov nyob rau txawv teb chaws xws li Thaib teb Nplog teb tej no ces tsis tshua pom snow no na. Es muab thaij me me no tias tsav tsheb nyob rau hav snow ho li cas thiab. Hnub no yog hnub Wednesday, lub 2 hlis hnub tim 7 xyoo 2019 na. Ntawm no yog nyob rau hauv Minnesota no, txoj kev kuv tab tom tsav tsheb no txoj kev vaj tias los mus pem Maplewood los mus rau Saint Paul na, tiam sis tab tom yuav los mus txog Saint Paul no. Mas txoj kev no ces hnub no ces lawv kuj muab kaus snow tawm tas du zog li no lawm thiab. Tab sis snow twb pib los puag nag hmo los ces los tsis snow ces ho los ua nag ua sleet, nag txuas rau ice ntawd ces ua txoj kev mus duab thiab na. Ces hnub no ces yuav rov qab los snow tshuaj ntxiv rau. Ces nyob li tej txoj kev loj li no no ces lawv muab kaus li no ces kuj ho tsis tshua muaj snow ces khiav kev yooj yim me ntsis, tab sis yeej tsis ploj li. Nyob li no yog koj tsav ceev tab sis tsav no yog koj lam tsuj brake ces tsis rhe na, swb kiag mus xwb. Mas hnub no tseem los ib hnub no thiab, ib hmos thiab no ces nyob rau Saint Paul no lawv twb declare snow emergency lawm ces txhais tau tias hmo no ces lawv pib kaus kev hmo no lawm ces cov kev uas lawv sau tias night plow los yog tias lawv kaus tsaus ntuj ntawd no ces hmo no 8 moos ces lawv pib kaus mus lawm ces yog leej twg tsis tshem leej twg lub tsheb cia li mus kev ces lawv tuaj sau txij kev lawm thiab. Muaj ib txhia mas lawv kuj tuaj muab cab tawm thiab no, yog lawv muab cab tawm no ces yus raug them txij kev thiab tseem raug them nqi uas lawv tuaj cab yus tsheb thiab tseem raug them nyiaj mus txhiv tsheb rov qab los thiab no. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb mas tib neeg tsa ces nyob rau sab qaum teb no ces nco ntsoov pem theej sim rau lub nroog li nyob ntawd, txhua txhua zaus yuav kaus snow ces lawv kuj tshaj tawm hais tias lawv declare snow emergency no ces yog nej ho tsis tau paub no ces rau lub website ntawm lub nroog ntawd nyob rau Saint Paul Minneapolis no nyob seb nej nyob lub nroog twg ces lawv yuav muaj nyob rau hauv qhov website hauv, ces lawv muaj ib qho koj mus tso koj tus email thiab koj tus cell phone number rau tau ces tus twg los yog uas declare snow emergency no ces lawv kuj xa text message los yog xa email rau koj, koj thiaj paub, koj thiaj paub tshem lub tsheb. Mas cov kev night plow ces lawv yuav kaus hmo no pib kiag 8 moos los txog rau tag kis kaj ntug, ces yuav tau tshem tsheb tawm. Ho cov uas li txoj no cia li tsis muaj ib daim paib qhia tias lawv kaus yog hnub hnub hmo ntuj ntawd no ces txhais tau tias lawv kaus yog hnub hnub. Ces cov kev kaus snow yog hnub hnub los yog day plow li no no ces tag kis 8 moos sawv ntxov ces lawv pib kaus mus li ces txog li 5 6 moos tsaus ntuj lawv kaus tas ntawd li na. Ces koj yuav tau tshem koj lub tsheb, yog koj tsis tshem ces lawv tuaj sau txij kev thiab lawv tuaj muab cab tawm li ntawd. Mas thaum lawv kaus tag lawm no ces koj tsav tsheb coj nres rau tau lawm thiab, tab sis ua ntej lawv yuav kaus ntawd no yuav tau tshem tsheb no. Mas hais txog tsav tsheb hav snow no no ces yog koj tsis tsav kam koj kuj swm swm ces kuj tsis muaj teeb meem thiab. Tab sis cov uas no tsis tau tsav dua no ces kuj tsis muaj teeb meem thiab, rau qhov tias yus tsis swm ces koj tsav tsheb ces koj tsis paub ces koj tsav nres ceev ces txog caij nres li tam sim no kuv nres paib stop no ces koj nres tsheb tsis nres li koj li tsheb, nws tsheb cov log no tsis ti hauv txoj kev no, nyob saum cov snow xwb ces swb ces nplees xwb. Tsis tas no thaum koj lem lub tsheb no ces muab muab nplees lub caij koj lem kiag lub tsheb no, rau qhov tias koj lub tsheb no koj mus txog ntawd koj twb qeeb zog koj lub tsheb los slow down no ces koj yuav mus no koj yuav tau ib nyuag leej roj koj lub tsheb no kom khiav ceev zog thiaj mus tau thiab ces thaum koj sib zog rub roj no ces koj lub tsheb cov log kiv kiag saum cov snow no xwb ces pheej tsis nplees li no na. Ces cov tsheb khiav plaub log li kuv lub no no ces tsis tshua muaj teeb meem heev. Tab sis yog thaum uas snow loj loj txij hauv caug tej no ces yeej khiav tsis tshua tau thiab vim kuv lub tsheb no yog tus tsheb sedan xwb ces nim no lub tsheb qis na tsis yog tus tsheb uas SUV siab siab ces khiav snow no ces khiav ib hnub li thiab. Ces tus dais koj mus tsis tau ces leej twg mus tsheb tuaj cab xwb ces poob nyiaj thiab no na. Txawm tsheb khiav plaub lub los los yog tau cov koj thiab. Kuv tsav kuv lub Toyota RAV4 khiav plaub lub los thiab, lub tsheb siab siab, kuv tsis daig ib zaug, mus tsis tau li thiab, tsis tau kuv dab laug tuaj tsav lawv cov tsheb loj loj tau muab cab tawm thiab no na. Ces tej yam no ces thiaj muab tham tham rau kwv tij phooj ywg sawv daws cov nyob kev deb nyob sab txawv teb chaws no, nej paub tias nyob teb chaws Amelikas no peb tsav tsheb high snow ho li cas thiab. Ces cov kev me mas nej tsis tau kaus li thiab. Ces txog hnub lawv kaus ntawd ces lawv mus tau kaus xwb, ces kev loj no no ces txawm lawv tsis tau declare snow emergency los lawv yeej tuaj kaus tas li thiab. Lawv kuj tso ntsev rau thiab no na. Ces thaum nej pom cov snow daj daj li los loj av no ces cov lawv tso ntsev rau txoj kev ntawd, tsheb muab los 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 ces cov snow thiaj daj daj no. Ces yog tsis tso ntsev ces snow dawb paug xwb, ib yam li cov tus tus kev xwb na. Ces los txog tej qhov paib stop no koj tau maj mam nres puas tau los, ces koj thiaj li yuav nres tau, tsis ntawd no ces koj nres tsis nyob li na. Nyob teb chaws no ces yuav tau ceev faj thiab, tej zaum nplua nplua li no ces koj tsis nrauj lawm yeej nrauj koj li na. Ces feem ntau cov tsheb uas sib sib nraus no ces kuj yog li ntawd xwb. Kuv ua los no tsis ntev, kuv twb ua tsheb sib nraus ces los no no ces kuv nres teeb liab, Meskas los Meskas nres tsis laib, Meskas poog pob tw xwb, tsheb plhuav tas thiab. Muaj ib zaug kuv nraus Meskas thiab, txoj kev muab txhab yog li qhov nram hav nram ntawd, ces hnub ntawd hnub no no tej zaum ces no kev khov ice tas tsis nco saib zoo thiab ces mus yeej mus ceev tsawv li no 30 tej no thiab ces thaum yuav txog paib stop ces nres no, tsheb tsis no nres lauj, yus tsuj yus nplej tsheb mus tsheb li ces nres tsis tau paib stop ces teb mus ces tab tom Meskas muaj lub tsheb loj loj li lub ntej no los, thaum thawj no ces tib tib li mus nyob los txog nres tsis teg li tas, lawv nplam teg tim tus kev tsuas teg tso ntoo tau tsheb tag tag thiab. Tiam sis kuv lub no ces kuam me me taub hau qhov no teeb tawg xwb, es kuj tsis muaj neeg raug mob li cas tab sis tej qhov ntawd kuj txaus ntshai thiab, tsav tsheb thiab ces muaj kev pom sib ntau yam li ntawd. Mas nyob li tej kev no no ces kev me xwb lawv tsis kaus li, tsheb luaj tau li cas li ntawd xwb no ces tsheb khiav coob coob li no txoj kev kuj du me me no tab sis tsis muaj tsheb khiav lawm ces los snow loj tab sis ib pliag xwb ces tab tom kev tas li. Ces nyob tim tej ntug kev no koj mus tsuj ces ploj ntawd ploj ntawd yuav los txog coob li na. Ces ob lub liam pem dhau los no ces pem no mas mob tag ces snow ua ntej ntawd tsis yaj li thiab ces khov tawv tawv rau qab xwb. Ces dhau los rau lub liam pem lub vij tas no ces rau no ib yam sov mus tsis tuaj lawm ces cov snow tab tom yaj kiag xwb ces rov qab los ntxiv lawm thiab lauj no ces ib co tab tom yaj tsis tau tas ces tab tom no tuaj ces rov qab khau ice thiab no ces los no mas lawv tsis tias no li thiab. Tej zaum yuav rov qab temperature rov qab poob rau qhov negative thiab na. Tej zaum yuav rau li minus 10 tej no ces wind chill qhov tuaj txias txias no ces yuav mus rau minus 20 30 tej no thiab no ces rov qab txias no ces dej tej yuav khov tas thiab. Mas yog los los snow no ces tsav tsheb kuj tsis luaj twg thiab no qhov tias snow ntau ntau tsis los kuj maj mam li thiab tab sis qhov tas lais tshaj li thaum snow yaj rov qab no tuaj, cov dej ntawd rov qab khov ice no ces kev nplua no. Kuv tej qhov no ces kuv tsav tsheb li 15 mais tej no xwb, twb tsis neej tawm tas this no twb los tsis tau txog tsev thiab. Ces tam sim no nyob rau Saint Paul no tab tom tau txoj kev Faav Boulevard no los, kuv dhau kiag kev, kuv dhau kiag taj laj ntawm Hmoob Village no yog taj laj tshav pob tshiab xwb. Es muab thaij me me tso rau kwv tij neej tsa sawv daws saib nej tus nyob txawv teb chaws tsis tau tau rau peb caij tsheb hostel no los ua li nej saib, tej me nyuam tuaj txog teb chaws no los sim tuaj tsav tsheb hostel saib zoo cas thiab. Thaum uas tsis tau tau tsav no mas zoo li ntxim xav xav tsav tsheb sim ib zaug zoo cas tab sis tsav kawm los peb yog li mas dhuav hostel kawg li. Laj laj tos txog cov ntuj sov los cov ntuj hlav los kom txhob muaj snow thiab. Ces nyob sab qaum teb no ces lub caij ntuj no no ces pib lub 11 hlis, sab tsis pib lub 12 hlis, ib hlis ob hlis no lub caij ntuj no ces tej zaum ces lub caij ntuj no sib txog los txog ces caij nplog mus zoo li 11 hlis thiab nws twb los snow lawm. Ces tej zaum mas twb tawm rau lub caij ntuj no hlav, tab sis tsheb twb dai, dai no ces dai. Lub caij no hlav ces pib lub 3 hlis 4 hlis 5 hlis no tab sis mas tej zaum ces lub 3 hlis 4 hlis tseem los snow thiab, tej lub xyoo ces tseem los txog lub 5 hlis thiab. Ces rau li xya li yim hlis no lub caij ntuj sov los summer. Ces dhau no ces lub 9 hlis 10 hlis 11 hlis no caij ntuj zeeg lawm. Teb chaws Amelikas muaj plaub caij ntuj ntawd. Tam sim no los ze tsev no cov kev me no ces yeej tsis kos snow li. Nim no tsheb npaum tau li cas ces li ntawd xwb. Ces tej zaum tseem khiav ceev hnub no mas kawg nkaus xwb xwb. Ces tsheb muab muab li no ces ib pliag xwb ces yeej mag li thiab. Ces tej kev me no ces nim no tsheb tsis khiav ntau ces yeej tsis pom kev qawj li na, txoj no yeej tsis pom kev qawj li. Nyob deb saib ces zoo li tib plag snow xwb. Ces zoo siab thiaj tso ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tsis tig nej cov neeg mus thiab. Kuv muab thaij me me no tso rau sawv daws saib rau YouTube no. Yog nej ho nyiam cov video no los ho subscribe rau tshooj no thiab na, ces peb ho muaj cov video tshiab no nej thiaj li paub thiab thiaj li hnov thiab. Tsaug ntau nej tig caij los koom kuv thiab ntawm no kuv Tooj Yaj. Daim video no thaij nyob rau Saint Paul, Minnesota, teb chaws Amelikas no rau hnub Thursday lub 2 hlis hnub tim 7 xyoo 2019 na. Sib ntsib dua rau lwm daim video.